Буряад Уласта 17 шэнэ һургуулинууд баригдахаар түсэблэгдэнхэй. Тэдэнэй барилгада 6 хахад миллиард мүнгэн һомологдобо. У нас в Республике Бурятия ведётся строительство 17 школ. В 22-м году на эти школы у нас запланировано порядка 6,5 миллиардов рублей. По 17 объектам у нас девять объектов являются вводными. Пять объектов у нас вводные идут по нацпроекту «Образование». 17 һургуулинуудай барилгын ажалай юһэниинь байгша оной һүүлдэ түгэсхэхэ юм. Тэдэнэй тоодо Сотниково, Ивалга, Хурамхаан, Орлик һууринуудай, тиихэдэ Улаан-Үдэ хотын һургуулинуудай ажал дүүрэхэ шатада хүрэжэ байнхай. Ерэхэ жэлдэ Нарһата, Дүтэлүүр гэхэ мэтэ нютагуудта барилга тушаагдаха юм. Ерэхэ жэлэй сентябриин 1-дэ эдэ баригдаһан һургуулинууд һурагшадта үүдээ нээхэ түсэбтэй. Александр Цыренов, Дмитрий Григорьев, Буряад ТВ. Улаан-Үдэдэ харгын нүхэнүүдые бүглэлгын ажалай дүнгүүд гаргагдаба. Энэ жэлдэ тус ажал апрелиин 7-һоо эхилжэ, октябриин 26-да дүүрэбэ. Жэлэй туршада болбосон түхэлтэй болгохо комбинат 32 мянга гаран дүрбэлжэн метр нүхэнүүдые бүглэһэн байна. Более подробно, то есть 22 тысячи квадратных метров мы горячим асфальтом выполнили. В этом числе 6600 — это внутриквартальные проезды. Более 10 тысяч квадратных метров выполнено струйно-инъекционным методом с помощью современной машины Бицема. В том числе в этих 10 тысячах 1800 квадратных метров было выполнено Бицемой тоже. Тэрээнһээ гадна болбосон түхэлтэй болгохо комбинат үшөө 23 мянган дүрбэлжэн метр гантаһан харгынуудые бүглөө һэн. Бүхыдөө харгы заһабарилгын ажалда 30 гаран миллион түхэриг һомологдоһон байна. Тэрэ тоодо 8 миллионынь кварталнуудай хоорондохи харгы заһабарилгада ошоо. На сегодня работы все закончены. У нас порядка 100 квадратов осталось выполнить это холодным асфальтом, но это у нас до 25 декабря примерно. Это уже локальные места, либо по предписанию ГИБДД. Ерэхэ жэлдэ харгын нүхэнүүдые бүглэхэ ажалнууд хабартаа, газаа 5 градусһаа дээшэ дулаан байхада эхилхэ юм. Владимир Севрюк, Дмитрий Григорьев, Буряад ТВ. Улаан-Үдэ хотымнай захиргаанда намарай үедэ модонуудые тайралгын ажал ябуулга тухай зүбшэн хэлсэбэ. Энэ жэлэй ажал ябуулагдажа эхилэнхэй. Модо тайралга гол түлэб ашагта эрмэлзэхэ шэнжэтэй юм. Нэгэдэхеэр, һалхинда унаха болоһон гү, али шаба түмэртэ хабшуулдаһан, ябадалай харгы дээрэ гараһан модонууд уталагдаха болоно. Сформировано в настоящий момент у нас две бригады по подрезке. Одна бригада проводит подрезку с вышки, то есть с платформы, и одна бригада снизу занимается вырезкой поросли, поднятием штамбов, открытием видимости пешеходных переходов живыми изгородями и также открывает знаки. В текущем году нами подрезано деревьев с помощью платформы 1362 дерева, и до конца года ещё 631 дерево будет подрезано. Подрезка производится вне вегетационного периода, то есть как раз сейчас самое время, когда сокодвижение остановлено. Мэргэжэлтэдэй хэлэһээр, хабарай эхеэр модо тайралгын ажал ябуулагдажа эхилхэ юм. Иимэ тайралга ургамалые хүшэр түрэлтөөр хангаха болоно. Энэнь модоной набшата оройн элүүр байлгада тон шухала. Гэбэшье модо тайралга мүн лэ аюулгүй байдалда хэрэгтэй байдаг. Тиихэдэ хуушарһан болон аюултай мүшэрнүүдые тайралга харгын тэмдэгүүдэй болон камерануудай оршон тойрониие һайнаар харагдадаг болгожо үгэдэг гээшэ. Хахэ.ру гэдэг шэнжэлгын албан алас дуран, тэрэ тоодо манай Буряадай ажаһуугшадай дунда асуулта үнгэргэхэдөө, тэдэнэй 70 хуби өөрынгөө ажалһаа эсэнхэй гэжэ элирүүлбэ. Буряадай ажаллагшадай 67 хуби өөрынгөө ажал тухай яатараа эсэбэ гээшэбиб, эдэ бүгэдэ яаһан залхуутай юумэн гээшэб гэхэ мэтын бодолнуудта ерэдэгээ мэдүүлбэд. Иимэ бодолнууд эхинхидээ нягталан бодогшодто болон хуули сахилгын мэргэжэлтэдтэ, үшөө тиихэдэ унаа тайбариин ажалтадта ерэдэг байна. Ажалһаа тон ехээр эсэхэ мэдэрэлдэ 25-һаа 34 хүрэтэр наһатан абтадаг. Тэдэнэй 49 хубинь ажални хажартай болоо гэжэ сэхэ мэдүүлнэ. 55-һаа дээшэ наһатан иимэрхүү бодолнуудта багаар абтана. Тэдэнэй оройдоол 22 хуби сүхэрдэгөө мэдүүлээ. Эрэшүүл эсэлгэ тухай гомдолоо эхэнэрнүүдһээ багаар мэдүүлнэ. Энэнь эхэнэрнүүдэй 50 хубиин хажууда 41 хуби болодог байна. Асуудалнуудта харюусагшадай оройдоол дүрбэн хубиин ажалһаа эсэһэн, сүхэрһэн бодолнуудта абтадаагүй байһаниинь элирээ. Эдэнь эхинхидээ 55-һаа дээшэ хүнүүд. Эндэ нарлагдагшад эрэшүүлэй дунда 12, эхэнэрнүүдэй дунда 9 хуби болоно. Мэргэжэлэй талаар абажа харахада, асуултада харюусагшадай 13 хубиин дээдэ гарай хүтэлбэрилэгшэд болоно. Тэдэнэр ажалнь хашартай болоо гэжэ оройдоошье һанадаггүй байна. Одоошье олон зоной дура татаһан «Байгал» сэтгүүл 75 жэлэйнгээ ойн баяр тэмдэглэбэ. Уран зохёолой болон ниитэ улас түрын «Байгал» сэтгүүлэй ажалшад, уншагшад, эрдэмтэд, уран зохёолшод болон олон айлшад энэ һайндэртэ суглараа. Энэ «Байгал», «Байкал» хоёр лэ би наһан соогоо үндэрөөр сэгнэдэгби. Юундэб гэхэдэ, ондоо иимэ сэтгүүл үгы һэн хойноо. Уран зохёол мүнөө сагта мүнгэнэй болоо, ном хэблэхэ гээшэ хүндэ болоо. Урдаа байһан хүнүүд ном гээд, даб гээд хэблэеэшье гэхэдэ, хэблэхэнь хүндэ. «Байгал», «Байкал» хоёр сэтгүүлнай алишье сагта һайн, үнэн бэшэгдэһэн һайхан уран зохёол тодожо абаад лэ, алишье сагта арад зондоо гаргажал, уншуулжал байха аргатаяа, шадалтаяа мүнөө хүл дээрээ байжал байна. Үшөөл олон жэл соо байхыень хүсэел даа. «Байкал» журналда табадахи класста байхадамни, табадахи, зургаадахи класста эгээ түрүүн шүлэгүүдни гараһан байна. «Байгал» журнал манай буряад хэлэниие яажа, нүгөө, баяжуулжа байдаг. Тэгээд би ород, буряадаар бэшэдэгби. Тэгээд уншаха ехэ дуратайб. 1947 ондо сэтгүүлэй түрүүшын хэблэл уншагшадта дурадхагдаһан юм. Буряад Уласаймнай уран зохёолшод тэрэ үедэ «Байгал» сэтгүүлдэ өөрынгөө зохёолнуудые хэблүүлдэг байгаа. 75 жэлэй туршада «Байгал» сэтгүүл олон дабаа дабаһан юм. Мүнөө дээрээ «Байгал» сэтгүүл жэлдээ зургаа дахин гарана. Энэ сэтгүүлнүүднай ганса иимэ саарһан хэблэл бэшэ, манай «Буряад үнэн» хэблэлэй байшангай сайт дээрэ баһал сэтгүүлэймнай зарим тэдэ зохёолнууд гарадаг. Тиихэдээ шэнэ дугаараа абамсаараа бидэ тэрэ һонирхолтой зохёолнуудаа сайт дээрээ табижа, уншагшадай һонорто дурадхадаг гээшэбди. Тиихэдээ манай адаглаһан юумэн гэхэдэ, тэрэ сэтгүүлэймнай гарамсаар лэ арад зон ехэ һонирхожо, хаа хаанаһаа, хари гүрэнһөөшье, энэ ондоо можо хизаарнуудһаашье орожо, манай сайт дээрэ тэдэ зохёолнуудые уншадаг. Гансашье Буряад Уласай бэшэ, мүн лэ баһа хүршэ можо нютагуудай, Монголой, Үбэр Монголой уран зохёолшод, ирагуу найруулагшад «Байгал» сэтгүүлдэ өөрынгөө зохёолнуудые толилжо байһаар юм. Сэсэг Гунгарова, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ. Уластамнай зайһаа «Үльгэрэй орон» гэһэн наадан буряад хэлэн дээрэ үнгэрбэ. Тэндэ энэ наадан ангиин, һургуулиин, аймагай, СС урдахи болон СС шатануудһаа бүридэһэн байна. Хабаадагшад хэлэнэй үгын һангай мэдэсээр мүрысөө, буряад дуу гүйсэдхэгшэдые таалсаа, хэмжээгээрээ ехэ бэшэ текстнүүдые ородһоо буряад хэлэндэ оршуулга хэжэ туршаа, гэбэшье сэдэбтэнь тааруулан, хараһан мультфильмүүдэйнгээ зурагуудаар асуудалнуудта харюусаа. Третий год подряд мы проводим, и, соответственно, большой ажиотаж у нас идёт не только от Республики Бурятия, но есть и представители Эрхүүгэй. Халаанай эхин дээрэ урид шатануудта уласаймнай 4000 эдэбхитэд 49 һургуулинуудһаа, мүн тиихэдэ Эрхүү можын гимназия-интернадһаа хабаадаһан байна гэжэ һануулая. Тэдэнэй олонхинь эхин шатануудые дабажа гараа. Үшөө тиихэдэ тэндэ һургуулиин эрхимүүд элиржэ, уласайнгаа шэлэлгын шатада уулзажа тулалдаһан байна. Минии һанахада, буряад хэлэ манай энэ залуушуул, манай һурагшад мэдээд байна. Бэрхэ, бэрхэ. Нэгэ 10 жэл болоод, буряад хэлэмнай ехэ, минии һанахада, хүгжэжэ дээшэнь ябахал даа. Буряад хэлэмнай, ёһо заншалымнай, уг гарбалымнай ехэ ямар байха, дээрэ байха, үгы болохогүй гэжэ һананаб. Тус наадан хабаадагшадые энэ шоу нааданай хүсөөр буряад хэлэеэ болон соёл болбосоролоо тайлбарилан дэлгэрүүлнэ, хамааруулна гээшэ. Эндэ буряад хэлэнэй багшанарһаа, гэбэшье хабаадагшадһаа өөһэдынгөө һайшаалда хүртэһэн байна. Майдар Пригнаев, Дмитрий Григорьев, Буряад ТВ.